Ini sudah malam ketiga. Tepat jam 12 malam. Suara itu datang lagi. Bunyi langkah kaki yang diseret pelan di loteng, tepat di atas kamarku. Awalnya aku pikir tikus, tapi suara ini terlalu berat. Aku coba abaikan, menarik selimut sampai menutupi kepala. Tapi suara itu malah semakin jelas. Seperti ada yang sedang berjalan bolak-balik tanpa henti. Lalu, ada suara garukan kuku yang menggores lantai kayu. Aku memberanikan diri untuk bangun, mengambil sapu, lalu mengetuk lenggit-lenggit kamarku. Seketika, semua suara berhenti, hening. Tapi kemudian, aku mendengar suara bisikan lirih dari ventilasi udara di pojok ruangan. Suara itu bilang, "Jangan ganggu aku. Aku membeku di tempat. Malam ini, sepertinya aku tidak akan tidur sendirian."